Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqissinnaanngorparput. Unammineq uuminnissarsioqqullugu pissanganavimmik ingerlavoq. Ilimagineqareersutut Aqissiaq siuarpoq. Tamatuma kingorna I-69 angummateqqippoq siuaraluarlunilu. Aqissiaq angummappoq siuarluni. Mumilivinnermili aamma isertitsiffigineqarmat måli nikingassutaasoq ataasiinnaasoq mumereernermi minutsit 20 kingulliit aallartinnissaat maanna utaqqiinnalerparput. Tassa una unammineq kikkut semifinalimi kikkunnut unammiumaarnissaat eqqarsaatigalugu pingaarutilerujussuuvoq, taamaattumik takussavarput muminnermi Aqissiarmiut qanoq oqaloqatigiissimanersut. Kisianni muminnissarsioqqullugu arsaanneranni arlaleriarluta eqqaallattaavarput ippassaq I-69-ip IT-79-imut arsarnerani sanilliutissagutsigu ullumikkut I-69 aallartippoq soorlu iligiit allarluinnaat. Suu, taamaappoq. Taanna angalasimanerat peqqutaaqataasinnaanera uanga ilimagilluinnarpara. Tassami ulloq ataasiinnaagaluarpoq kisianni taamatut timmisartorinnarluunniit. Suu. Ilaatigut timimut sunniussinnaagami. I-69 periarfissaqarpoq. Qanormita? Aajuna. Ai, no. Ai. Aqqusaatalaaramiuk. Aap, soorlu aamma straffiusinnaapajaaraluartoq. Kisianni arsaq siulliuppasikkamiuk. Aap. Una takussavarput. Aap, tassa takusinnaanngilarput ajoraluartumik. Taava kisianni, Dommeri saninnguani. Aap. Nikorfavoq. Hans Miki Geisler. Nateq aallarterneqassaaq. Annerusumik kinguneqartussaasimanngilaq. Suu. Taamaattumik arsaq siulliuniuffigigamikku. Sinaaninngaanniit. Aammami målimiittuusup arsaq eqqorlugu anisippaa. Suu. Ungasissusereqqusaasoq Hans Miki Geislerip Aqissiap assigiinniartuinut eqqaasitsissutigivaa. Aamma sinaaniit I-69 aallartitseqqissaaq. I-69. Torrallattugulu. Tassalu unammisut naligeeqqilerput tamarmik sisamaraarlutik. Tassani. Aajuna Atti Frederiksenip tunniussaa. Aap. Nummer 11. Tassaasoq Jensa. Jens Kari Thorning isertitsisoralugu. Unammisut naligeeqqilerput. Aamma. Aamma aajuna I-69 periarfissarseqqippoq. Tassa Ilulissarmi I-69-ermiut qunnisaaringaatsiarput. Suu. Nuoqorneratut. Aamma iluatsinnagu. Immikkoortoq aappaa aallartippoq, aamma I-69-ikkut taamatut. Suu. Aallartilluarput. Unamminerup aallartinnerani kisianni. Suu. Immikkoortoq siulleq qiterpariartortillugu, naqitsineq I-69 tungaaninngaanniit sakkukilliallattutut ippoq. Taamaasimmammik aamma Aqissiaq målinik marlunnik siuaraluarpoq. Maannali aamma tassa naligiikkallarlutik tamarmik sisamaraarlutik. Aamma immikkoortoq aappaani taamaattoqariaannarpasippoq. Suu, aamma paarlatsissamaateqarneq eqqarsaatigalugu, qasujaassuseq peqqutaaleriaannaagami tamaviaaqigami tamarmik Nathan Møller. Uniulaannguarluit. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Inuttaqanngitsumut saqqummersillattaagami. Immiussiniarnermini iluatsitsinngilaq. Ivan Christiansen. Piffissap siulliuniuffiginerani una pivoq. Suu. Uppereersoq aqqutaluigamiuk. Kisianni arsaq nalorninartumik pisoq. Sumi atorlugu tamaviannguit. Suu. Arsap pisut unammissutaaseqattaarput aajuna. Arsap asseriarnerani imminnut taporami. Suu, aporfiginagulu arsarneq ingerlateqqiinnarlugu. Suu. Nathan Møller, isertitseriarpoq. I-69 sukkasuumik. Jensa. Måliliortuit. Siumut tunniuteriarneqarpoq aamma piareersimaffigineqanngilaq. Minutsit marluk ingerlaarikatapput. Suu. Naligiinnarniarpata pissanganarsinnaavoq unamminerup naammassinera. Arammi. Una pulia suli nalunartulerujussuuvoq, naluarput una unammineq qanoq inerneqarumaarnersoq. Aqissiaq pointinnassappat, taavalu unamminermi tulliuttumi IT-79 pointimik annaasaqariataassappat. Imaluunniit ajorsassagaluarpat. Suu. Aqagu Aqissiap IT-79-illu unamminerat tassaariaannaavoq semifinalimut anngunniunneq. Aqagulumi unammisussat I-69-ikkut Nagdlunguaq. Tassani imminnut nalunngitsorujussuullutik. Tassani takusinnaakanneerpoq kikkut ajugaassanersut. Kisianni soorunami unamminermi unamminermut taanna. Suu. Soorlu uani takugipput. Aap. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Timersortarfik inuppassuaqaraluarpoq. Taanna. Kisianni nipaapput assut. Aqissiaq siuaraluarmat nippaqqikkaluaramik. Joo. Iluatsippallaarnagu. Assigiinngitsunik Apollo Rosing maannakkut isersimatinneqarpoq nummer 4 kiatilik. Aamma unammineq naligiiffioqisoq naajartulerpat nukiit pisariaqartinneqassaqigami arsaq pingaarutillit. Anersaartulaarnissaq taakkununnga minutsit marlunnguilluunniit isumalerujussuusinnaapput. Suu. Taama ilungersortigaluni arsaannermi aningallalaartarneq. Kikkitai periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Uani ilimanakannersinnaavoq immikkoortup aappaa qiterpaariartornerani I-69-ikkut ilungersornerulernissaat. Aap. Uani Aqissiarmiut taartissamaateqarnerugami. Soorlu uani takugipput taamannaallutik aniakaasarput. Aamma uani Aqissiami pingaaruteqarsinnaalluarpoq utaqqikatalernaveersaarnissaq. Suu. Periarfissap takkussuutilerumaarnissaat upperiinnarnissaa Aqissiami pingaaruteqarpoq. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Nicky Rosing. Aqissiarmiut eqqissilaarlutik. Periarfissarsiorput Nicky Petersen. Nicky Rosingimut. Mianersuuttussaassavaat. Taanna. Kisermaassinaveersaarnissaq tunioraanneq. Sakkugalugu Aqissiaq periarfissarsiorniartussaassagami unammineq aallartimmalli I-69 imminut illersorluarami. Eqqissisalaarpaa sunerput. Aap. Arajutsilaarakkit. Aajuku. Siuliani qanorpiaq pisoqarnerpoq. Allamik pisoqartoqarneranik. Suu. Dommeri nalunaaruteqanngitsoq. Ajassana kisianni sakkortunngilaq. Suu. Attulaaginnarpaa kisianni sakkortunerusimasuuppat arsartoq taama pikkoritsigisoq Aqissiap amigaatigilissappaa. Unamminerup ingerlanerani sunniuteqariaannaagaluarpoq. Suu. Tassa unammisartutut misilittagaqassuseq tassaniippoq aamma. Suu, taama. Imatut sukataarneq ajunngilaq kisianni aamma aqutassaavoq. Atti Frederiksen. Attoqqillanneqarpoq Aqissiarmiunit, taamaakkami teqeqquaniit I-69 assigiinngitsunik aallartitsissaa. Ai. Målit uniorujussuanngilai. Suu. Kisiannili arsaq anivoq. Tamarmik sisamaaqqapput. Suu. Salik Larsen. Periarfissarsiorpoq Nathan Møllerimut tunniullugu. Miki Rosing. Anormita. Salik periarfissarsillualiaajussaluarpoq. Suu. Sinaatungaaninngaanniit Salik Larsen. Qeqqatungaani. Nathan Møller. Ai. Måli. Uatsinngilaarluguli. Suu. Miki Petersen. Isertinneqaqqissimavoq. Miki Rosingimut. Assersorniarnermini minutsini ukunani nukippassuit I-69 atorpai. Suu. Tassa minutsit tallimassaat maanna ingerlavoq mumereernermi. Mumereernermi arsaannerat ingerlaneriartortillugu Aqissiaq arsartuminik taarsiillattaaginnavimmat takujumaarparput. Unamminerup naammassiartornera qanoq ikkumaarnersoq. Kikku Dahl ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Minutsit 15-iinnanngupajaalereerikkattapput. Kisianni Aqissiap arsaq tigummisorujussuanngorpaa massakkut. Suu. Nicky Petersen. Atti Frederiksenimit. Suu. Akimmisinneqarpoq. Nukippassuit aamma Attip uani unamminermi atorpai. Tupinnarpallaassanngilaq qasulissagunik. Nicky Petersen. Kingumukanneq Nathan Møllerimut. Nathan periarfissarsiorpoq. Tassa taanna Aqissiarmiut atullattaarpaat kisernaallugu ataasiakkaarlutik saassussaqattaarlutik. Ui. I-69 periarfissarsingajapaarlaannerup nalaani ataatsimik ikinnerusuusileraluaramik Aqissiarmiut. Taava. Tassa utaqqerusaaramik. Aap. Suu. Oj. Måli napasuat eqquinnarlugu pakasaangajaavipput Aqissiarmiut. Soorlu uku ulapippallaalaalersoq. Suu. Immaqa. Taanna eqqaatsiarparput. Utaqqikatajuissuseq uuma unamminerup naammassiartornerani Aqissiamut apeqqutaaqataaleriaannaavoq. Kisianni takuarput minutsit maanga killipput, minutsit 26-ngajaat arsartoqareerput katillugit. I-69 ullumikkut tunniutiinnalersaanngitsorujussuusoq. Suu. Takuarput. Måli saanniit Aqissiaq arsamik aallartitsisussanngorpoq. Una Leo Pedersen Jørgensenip siulliuffigivaa. Ullumikkut I-69-ikkormiut arsarluartorujussuupput. Taavalu immaqa illuatungaani Aqissiarmiut arsarluarpallaaratik. Aap. Aana. Periarfissarsiorpoq, Aqissiaq isertitsivoq. Jørgen Peter Petersen. Isertitami aappassaa. Aamma aappasippugut. Suu. Minutserpassuit iluatsinniasaagaq. Iluatsimmat arsartaatsikkuuna. Aana. Aqissiamut sinniuteqarluariaannaavoq. Suu. Team time out, I-69-ip piumasarivaa. Kisianni pointit marluunissaat Aqissiamut isumalerujussuuvoq ippassaq. Ajorsarnikuugamik minnerpaamik pointit marluk taaneqartikkamikkit. Taanna Atle Frederiksen suisaasuutigaluni arsartoqatiminut oqaluppoq. Tupinnarpallaanngitsumik Atle ilungersorpasittorujussuuvoq. Ilaana. Suu, aamma arsarluaramik taanna aamma imaassinnaavoq iligiinnut taanna nukittorsaataasoq ilaa måli nikingassutaasoq ataasiinnaavoq, imaassinnaavoq naligiileqqittut. Suu. Aqissiap isertitsiniarnerani ingerlakkamiuk mianersuutassaasiaq ilanngilaat arsaq annaaneqarpat piareeriartukallattarnissaq. Kisianni soorlu ilimagisinnaagunaripput unamminerup naammassiartornerani I-69 imminut illersugaatsiartariaqarumaartoq. Aqissiap isertitani ilaqqinniarsarisussaassagunarnagit aammami qulakkeerinninnerunngilaq målimik ataasiinnarmik siuaqqaneq. Suu. Futsalilu minutsit 13 sinnerujullugit amigaataaneranni. Suli sivisoorujussuuvoq. Ilaana. Ajappaa, suu, taamaattut frisparkiussaaq. Suu. Tamarmik sukataaqigamik. Suu, tassa taanna mianersuutassaq piumagaluaraanniluunniit frisparkiliornaveersaarnissaq. Suli aatsaammi frisparkilioraluarput. Suu. Kisianni amerlippata akornutaalissagami. Nathan Møller periarfissarsiorpoq. Naatat arsaq assut illersuillaqqittarpoq. Suu. Naatat angajullersarpasippaat. Aap. Ukioqqortorujussuanngikkaluarpoq. Suu. Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Nathan Møller. Nicky Petersen. Nathan. Aamma anivoq. Ukioq manna aatsaat 34-liisussaavoq. Aap. Takusaqarparput iligiit ilaanni 30 sinnereerlugu ukiullit suli peqataammersoqqaarallartartut. Suu. 34-nerni ukioqaraluarluni aappaagu Old Boysinut ilaasinnaanngussaaq. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Nicky Petersen. Kikkimmut. Ajunngivissumik. Suu. Nangeriaannanngorlugu, suliaq nangeriaannanngorlugu, tunniukkaluarpaa. Sali Klaassen. Nicky isersimagaangami arsarfiup iluani suliarujussuaq. Suu. Nicky Petersen naammassisarpaa. Aammi. Aap. Aamma iluatsippallaarnagu. Isertinngilaalaalarlugu. Uani takuarput arriitsisinnerani. Aap. Annaateqqalaalaarpaa aana. Attulaalaarneranik. Putugummillu. Tassa putugu. Suu. Taava I-69-ermiut. Uani takuarput I-69-ermiut suli ilungersorput, suli angummassinnaapput. Tassa målip nikingassutaasut ataasiinnaavoq. Suu. Angummateriarlutik siuaraluarnikuupput. Aammi. Aajuna Leo. Ai. Jørgen Pedersen Jørgensen. Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Nicky Petersen. Nicky Dahl. Minutsit suli 11 sinnerlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Sivisuoq målip nikingassutaasut ataasiinnaasoq eqqarsaatigigaanni. Tassa taanna målip saava tungaani kisernaannaveersaarnissaa mianersuuttariaqassaaq. Målimik akeqariaannarpasikkami. Kukkulaarninnguaq. Målit inissiffissaminnut inisseqqaarneqartussaammata nalunaaqutaq uninngatiinnarneqalaarallarpoq. Piareeqqipput. I-69. Ilummut. Qanormita. Miki Rosing periarfissarsiorpoq. I-69-ermiut utipallattarput sukkasoorujussuarmik. Måli toraarluaraluaqaaq Miki Petersenip. Suu. Målmandi aamma arsarluarpoq. Jaana. Taama piniarani avammut. Assersorujussuarmik Aqissiarmiut assersuigamik Matti Frederiksenip ussersorpagivai tamaanga arsaq pippat piipallanniaannartaqullugu. Ukkittigilluilluni arsaq attorpaa. Suu. Maannalu aamma uniartorallarluni. Aqissiarmiut indspark. Aamma arsartuartalli Aqissiarmiut taarserallarpaat sulimi minutsit 11 ingerlaartut amigaataapput unamminermi piffissaliunneqarneq naammassinissaanut. Ai. Takkaak. Takkaak, aammi. Kaaleeraq. Taamaattumik Kaaleeraq siullermik isertitsivoq, Aqissiarmiut arfinilaartillugit. Uani takuarput arfineq-marlunni Ivaani ilungersorneratigut, periarfissiigami. Nummer 18, Kaaleeraq. Taamaalluni isertitsivoq. Aqissiaq arfiniliartillugit isertitsisuuvoq. Nummer 18, Kaaleeraq Paavialimut. Taanna ilimagisarput. Aap. Immikkoortup aappaa qiteqqunnerani. I-69 ilungersortitaalaalissasoq. Imaassinnaavoq una iluatsikkaat. Ai, annaateqqalaarlugu. Ai, qanormita? Nathan Møller. Nathan Møller, sukkasoorujussuaq. Ai! Kinulaaramiuk. Isiginnaartut. Suu. Issiasuutingajaagut. Maani. Maani timersortarfiani. Uanga aamma nikuingajattalerama. Minutsit 10 maannamut amigaataapput. Sekundillu qulingiluat. Minutsit 10 iluanni målinik marlunnik kinguaqqaneq allanngortinneqarsinnaagaluarpoq. Suu, ilaana. Aqissiaq eqqissivallaarnerersartariaqarpoq. Aamma I-69-ermiut arsarluartorujussuugamik. Isertitseqqeriaannaapput. Aammi. Ala, måli uniulaannguarlugit. Nummer 12, isertitsingajalluinnarpoq, atianeq eqqaamanngikkiga. Sofus Jonathansen. Naatat, Nikimut, isertingajalluinnarlugu måli uniulaarlugu, tassa målingajaqattaalerput. Aap. Minutsit quliinnaapput, unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uku puljaqatigisaat unamminermi tullermi unammisussaapput. Nagdlunguaq. Ei. Ilulissaninngaanniit. Taavalu IT-79 Nuumminngaanniit. Aqissiap umereernermi frisparkertitsinerisa aappaat pivoq. I-69-ikkullu suli frisparkiliorpoq. Kisianni umereernermi frisparkit ikittuararmarluinnaapput. Suu. Unamminerup sakkortussusaa eqqarsaatigigaanni tassami torersumik. Aap. Arsaq ingerlavoq. Suu. Aamma piaaraluni frisparkiliortoqaqattaanngilaq. Suu. Tassa taanna måli eqqaani ulorianartorujussuaq. Suu. I-69-ermiullu arsaq anisippaat, taamaattumik Aqissiap arsaq aallartippaa, John Carl Lyberthip. Siumooreeraa, I-69 periarfissarsiorpoq. Aamma una qeqqatungaani inuusuttartik misilittagakinnertartik qeqqatungaani paarsisuleriukkamikku. Imaassinnaavoq akeqariaannaasoq. Aap. Taakku imminnut. Aap. Pillattaagamik. Aappassaanik oqaloqatigigami. Suu. Qanormita ajorsuk. Immaqa naggataaq. Aap. Tulliani mianersoqqussut ilimanarluinnarpoq. Måli uniunnartuusukkasuumik. Kikkik. Aamma iluatsippallaarnagu. Minutsit quliiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Sali Clausen arsaarliniaalluni ilungersoraluarpoq. Arsaq piilaaginnarallarpaat. Nicky Petersen. Nicky Rosingimut. Inuiatissermiuni arsaarneqarpoq. Aamma pingasunik ai. Aana, frisparki. Suu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqaannariaavoq. Suu, taanna. Taanna. Aana. Suu. Piaarluni naalliinerugami taanna. Suu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 7, Nukanngooq Frederiksen. Nicky Petersen. Petersen. Aqissiormiunut. Ai. Ussumik Nathan Møllerip iserteriaraluarpaa. Piariaanngitsut. Suu. Pakasanganilluinnarpaat. Arsaq Aqissiormiuni ingerlaneruleqqasorujussuuvoq. Ilaana. Tunitsivissaaruttorami. Suu. Inuiatissermiut. Aamma tupinnarpallaanngilaq uku isersimasut. Sivisuumik isersimagami. Ilaana. Suu. Tassa. Nukippassuit atornikuuaat taama I-69 imminut illersorniarlugu nukippassuarnut atuisaqattaarnikuuvoq. Oj. Piareerunanngikkaluarpoq. Suu. Tamaviaarrateqaat. Sinilluarniarunarpoq. Suu. Ilaalu annialaarlusi immaqa. Suu. Ai. Avammut. Ai. Ikkaak. Arsaq. Assooqataannaarpoq. Suu. Iu, qanormita. Ja. Målkast. Jørgen Peter Petersenip arsaq illersorluaannarpaa. Ai. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 35 amigaataapput. Uani takusinnaasakka malillugit Aqissiarmiut arsartuisa ilaasa angusatik naammagivallaarpasinngilaat. Suu. Tassami I-69 isertitseqqissagaluarpat unamminerup naammassiartornerani måli nikingassutaasoq ataasiinnanngortillugu. Taamaattumik Aqissiamut unamminerup naammassiartornera pissanganarpallaaleriaannaavoq. Suu. Taamatullu aamma målit nikingassutaasut marluinnaagamik. Suu. Aamma taanna Aqissiarmiunut akisoriaannaavoq. Soorlu ukua ilungersortorujussuanngortut. Ilaana tamarmik. Suu. Ilungersoqaat. Qanormita periarfissaqarpoq. Iserteriarpoq. Målimiittuusoq John Carl Lyberth. Uani assiilluarpoq I-69 periarfissarsingajavimmat. Suu. Aqissiaq aqqissivallaarnaveersaartariaqarpasippoq. Suu. Uani målimik marlunnik siuaqqanini Illersuinnarniassaguniuk. Kisianni aamma I-69 angummatissaguni isertitsisariaqarpoq. Suu. Kisianni minutsit arfinillit futsalip iluani sivisupput. Suu. Aajuna periarfissaq Aqissiamut. Oj. Måli napasueqquinnarlugu. Isigisaarutitallittarpugut nikuikaasarami. Salik. Iluatsinnagu. Assersuisuusut avissaaqqalaarnerat Saliup isertitseriarnissaanut inissarsissutaagaluarpoq. Immaqa oqartarnerat umernermik. Taakani saassussisarfimmi saamiata tungaani ilummut. Aliikkusersuarlualaarippaatigut. Ilaana. Aamma måli uniunaarlugu. Attoqqillanneqarsimavoq I-69-ermiut ilaanni, taamaattumik teqeqquaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Kikki Dahl takanna piareerpoq. Oj. Frispark. Arsap qanoq. Suu. Piumaarnera takoqqaarlugu Hans Miki Geisler naliliivoq. Umereernermi I-69 frisparkertitsinera siulleq. Aappassaa. Frisparkinerisa aappaat. Suu. Frispark katillugit sisamat unammineq sakkortuvoq eqqarsaatigigaanni amerlanngillat. Suu. Kisianni avaasilit soorlu uku. Aap. Amerlavallaalaartut. I-69 målimiittua Mika Olsen Iversen uani unamminermi arsarluarpoq assut. Suu. Tassa mål nalinginnerup, nalinginnerata immaqa tassa målmandi annaassilluaqattaarnera pisuuvoq. Atti Frederiksen. Aammi. Ala. Qasuleriartornermi siumut aqqanersoriasaarsinnaanermi nukiit soorlu amigallattaaleriartortut I-69 tungaaniit. Nicky Petersen. Minutsit tallimaannanngorput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Tassa taanna ataasiakkaarluni salloqittaareqattaarni akisunaariannaavaat. Ataatsimik isertitsissaguni I-69-ermiut qiimmaallaatigisussaassavat imaassinnaavoq naliliileriataartut. Tassami Aqissiaq pissagalersoortissinnaavaat. Suu. Soorlu. Kisianni Aqissiap isertitani ataatsimik ilisinnaaguni eqqissillaatigissaqaa. I-69-illu. Ana. Eqqarsartaasianik taanna sunniuteqartorujussuussaaq. Suu. Målmandi. Mika Olsen Iversen. Assiilluarpoq aasiit. Suu. Aamma. Akkaap. Aqissiaq maannakkut tunioraappoq. Ai. Inuttaqanngitsumut. Nathan Møller. Arsaq. Tamaviannguat unammissuutigisarpaat una arsamik eqquineruvoq naalliinerunani. Suu. Ivan Christiansen. Minutsit sisamat amigaataalerput. Isiginnaartut perusuppasippaat isertitsissasut. Aap. Aamma sivitsorami isertitsisoqarani. Uani Aqissiarmiut inuusuttuarartaat isersimasinneqartut akisussaaffimmik tigusilluartorujussuupput Ivanikkut Kikkillu. Arsarluarnerpaamik Aqissiamiit toqqaasoqassappat Nicky Petersen akisussaafferujussuarmik. Suu. Tigumminikuuvoq. Imatut Tassa isertitsivoq kisianni isertitsisuujuaannartariaqannginnami arsarluarnerpaatut toqqagaasoq iliminut sunniutilerujussuaq. Suu, aamma isersimagaangat nalunngilaat inuk tatigisinnaasartut, naatsorsuutigisinnaasartut iserpoq. Aamma sanaartorluaqattaarami. Suu. Paani iluani. Taava I-69-ermiut målimiittuat. Tassami arsarluarnerpaatut toqqagaq ajugaasuniittuaannartariaqannginnami. Suu. Taannaagami naligiissinermi pilersitsisoq. Suu. Suli I-69 isertitseriarnissaminut isertitsinissamut periarfissarsiortuarsinnarpoq. Ivani. Sukkasuumik. Qanormita? Aamma singappalaalaarlugu. Taamaasilluni pointit marluk qulakkeertutut issimassagaluarpaat. Suu. Una isersimasuuppat sulili periarfissarsiorpoq Aqissiaq. Aamma iluatsinngilaarlugu. Måli milinngallaqqapput. Aap. Kisianni aamma Aqissiarmiuni anføreriat Nathan Møller. Suu. Uani unamminermi akisussaallerujussuarmik tigummivoq. Ja, frispark. Nusukkamiuk Kaaleeqqap Lyberth. Arsap inissiffissaa. Ulorianarsinnaavoq. Suu. I-69-ermiut taarsiiniapallapput Atti Frederiksen isimmitsisuuniassammat. Kaaleerarlu mianersoqqussummik tunineqarpoq. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Nummer 1, Kaaleeraq Pavia Lyberth. Tassa annerusumik kinguneqannginnerani anisipallappaat immaqa. Suu. Mianersoqqussummik nittaavineqaqqissaguni kinguneqaannariaammat taama minutsit pingasuinnanngorami. Aamma pisariaqanngikkaluarpoq taamaattut. Suu. Atussallugit ingammik siuaqqanermi. I-69-ermiut periarfissarsiorput. Aap, ingerlappallarniu. Team timeout Aqissiap piumasarivaa. Siuaqqanerup illersornissaa eqqartorneqartut tiguisinnaalluarpaat. Aammalu pisariaqanngitsumik kinguneqartitsissutaasinnaasunik iliuuseqarnaveersaarnissaq. Taamatut taama ataasiakkaarluni inummiit inummut saassussisaqattaarnerit taakku aamma ilimanartuinnarput naataap. Målinik kinguneqariaannaat. Suu. Avaqqunniarsarissavaa naataap qanorluunniit. Uani aamma I-69-ermiut eqqaassagaanni suli minutsit marluk ingerlaneranni periarfissaqarput naligiilernissamut. Ilaana. Suli taanna periarfissaavoq. Kisianni unamminerup naajartornerani soorluuna Aqissiaq nukissaqarpasinnerusutut massakkut inissisimagallartoq. Kisianni una minutsit oqaloqatigiilaarneq aamma I-69 anersaartulaarnissaanut periarfissiineruvoq. Suu. Oqaloqatigiinnerussamullu aamma iluatseriarnissaanut. Aamma taanna sungiusaasuujutigaluni arsartuuneq. Aap. Aamma sunniuteqartarnermik. Suu, ungataaniit. Suu. Isigiinnaavilluni aqutsisoqarneq isumalerujussuuvoq. Assigiinngitsut arlaqarput taamatut inissisimasut arsartuutigaluni sungiusaasuusumik. Unammilersuni Malik Mikaelsen taamatut inissisimavoq. Kingusinaarfigiallakkamik aajuna. Minutsit marluk, sekundit 23 amigaataapput. Ila. Minutsit marluk, sekundit 15 maannakkut amigaataasut. Unammineq apuallakkamik. I-69-ermiunut. apoqattaatigisut. Suu. Qujanartumik ajoqusernermik una kinguneqarneq ajorpoq. Suu. Uku unammineranni timikkut aportaatingaatsiaramik arsap siulliuniuffiginerani. Kisianni ippigisaqartoqarniaruni unnugu ippigisaqartoqarumaarpoq timi nilloraangat tamakku aamma malunnarnerulertannguatsiaramik. Aana Mikkel Rosing Ja, Jørgen Peter. Jørgen Peter Petersen. Niuisa akornasigut arsaq ingerlagami. Minutsi ataaseq sekundit 30 amigaataapput. Soorlu tassa Aqissiap pointit pingaaruteqaqisut pisariaqartut. Aammi. Pissarsiarivai taanna oqaatigisariaqarparput. Nicky Petersen. Taamaattumik isertitsivoq. Uani oqaatigisinnaanngorunarparput Aqissiarmiut tassa. Suu, tassa pointit marluk pissarsiarivai. Suu. Taava takussavarput Nagdlunguup aamma IT-79-ip unamminera qanoq naammassiumaarnersoq. Aqagu IT-79 Aqissiartut unammilerpata aamma isiginnaartut soorluuna nipaatsitaanavianngitsut. Suu. Ala. Suli I-69-ermiut upperivaat. Aap. Isertitseqqissinnaallugu. Aki Frederiksen aamma. Aana Kikkik kisimiippoq. Perujussuugami. Perujussuugami. Periarfissarujussuaq. Umernermik. Aap. Sekundit 56-iinnaat maannakkumut amigaataappoq. Immaqa aamma pisariaqanngitsumik sinnera ilungersuuterujussuartariaqarpasinngikkaluarpoq. Aqagumut unammisassaq eqqarsaatigalugit Aqissiarmiut. Aap. Aqagu sakkortussagunnarsimmat aamma. Ilaana IT-79 unammissavaa Aqissiap aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfinermut. Arfinermut, aap. Ilulissarmiut aqagu ulloq naggasarumaaraat Nagdlunguup I-69-illu. Erniinnarlu unammisussat taakku pissanganartorujussuupput. Ilaana assut qilanaarnarpoq aamma unammineq tulliuttoq Nagdlunguaq aamma IT-79. Taannaqami. Tassa. I-69 isertitsivoq. Unamminermi uani isertittasut tallimassaat isertillugu. Målini nikingassutaat marluupput. Sekundit 27 angujuminaassaaq. Jens Kari. Jensa isertitsivoq. Målini napasuat eqquinnarlugu Nathan Møller isertitseraluarpoq, sekundit 16-iinnanngorput. Sekundit. Uani arsartut naammassilereermata Aqissiarmiunit arsartuarnerpaaq Nicky Petersenioriaannaavoq. Ilaana iligiinni pingaarutilerujussuuvoq. Aamma Nathan ila. Suu, ilaana. Kisianni I-69-imi toqqaassappata målmandi. Ilaana. Taannaariaannaavoq. Isertissanerlugu. Tassa unammineq naammassivoq. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq I-69-imut ajugaavoq. Arfineq marloraarluni I-69-ermiut tallimaraarput. Uani I-69 ukiulluaqaaq. Suu. Uani unamminermi, unamminerup pissanganarneranut målimiittuat Mika Olsen Iversen pissutaaqataasorujussuulluni. I-69-ermiut assut qunnisaarilluarput. Suu. Qunnisaarilluarput. Aap. Nuannersileraluarpoq. Ilaana. Tulliit pissanganarsuassapput aqagu semifinalimut angunnissamut kikkut qanoq pisoqarnissaat tassa aalajangiisuupajaartussaq. Ilaana suli unammersuarneq pissanganarsiartuinnavippoq. Imminnut pujaffigeqatigeeriarmata uani unamminermi arsarluarnerpaaq. Okay. Rosing. Aap. Aamma tamaviaaqaaq. Suu. Nick Rosing uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taava tassa uku unammisut malinnaaffigisarput naammasseriarmata nalunaaqutaq 12-inut aallartittussat piareersarlutik aallartipput. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Taakku aallartileriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput manikkumaarparput, maanngaanniit napangereerlaarpugut.